Күндү үтүп көрөөччүлэр, истээччилэр, эргээн көрөөччүлэр, истээччилэр! Бүгүн ахсынньы 16 күнэ, 2 сүүрбэ сыл. Ньурбаттан мин Бигэ Өрүкүй бааһынай уола үтүпкэ биэриилэрбин салгыыбын. Ньурбаҕа тымныы, инньэ гынан сибиитэрэбин кэттим, биэһинчэ кыраадыс. Дьэ саха сирин дьонун бүтүннүүтэ тымныы быһыылаах. Ото били дьэ хордоох муҥнаах Америкабыт талыыта түмүктэммитэ, били туох баар штаттартан барыларыттан талааччылар мустаннар 538 киһи мустан бараннар дьэ 300 киһитэ эбитэ дуу, били Байдены талбыттара 200-тэн эрэ тахха киһи Трамп диэбиттэрэ. Ону тохсунньу хаҥатыгар конгресстар эмиэ мустаннар бигэргэтиэхтээхтэр, онтон тохсунньу сүүрбэ күнүгэр били сүрэхтэниитэ буолар. Онно то Россиябыт ыраахтааҕытын ыҥырбатах этэ Байден, ото үрүҥ нуучалар үрүҥ Россияттан Тихановскаяны ыҥырбыттар этэ. Дьэ ол көрдөрөр бу аан дойду ааттаахтара, аан дойду биир чулуу улуу дойдутун тойоно бу биһиэхэ Россияҕа Россия тойонугар ыраахтааҕытыгар сыһыанын көрдөрөр. Ону онтон биһи биллэн турар кыбыстабыт, мин холобур кыбыстабын. Итинник туохтуубун бу бээһэ буоллаҕына ол ыраахтааҕыбыт түөрт чаас курдук дьону кытта кэпсэттэ бункерга олорон. Ол журналистар игин бэлэмнэммит ыйытыылары ыйыталлар быһыылаах. Дьэ мин элэгэс кэлэ-бара аһыыр таарыччы иһиттим быһыылаах. Наһаа үчүгэй буолбата буолуо сэрэйдэххэ туох аанньа буолуо диэн сэрэйиэххэ эрэ сөп. Холобур, экономикабыт игин барыта тобуктаан олорор, ньиэп, газ атыыга барбат. Аны туран бу били аан дойдуга барыта сэрииннээн, биллэр-көстөр дьоммутун сүһүрдээн, игин араас сүһүрдээн бу Россияны Иран дуу, Ирак дуу курдук били туох террорунан дьарыктанар дойду диэн аан дойду өйдөөхтөрө бары абааһы көрөр буолбуттар. Ол эмиэ истиэххэ, көрүөххэ, билиэххэ туох да сүрдээх куһаҕан. Туох аанньа буолуой? Аан дойду хаамай куһаҕан дойдуларын ахсааннара киирэр. Кэриэйэ эҥин курдук били хайдыыта суох хаалынньаҥ дойду олохтоохторо курдук буоллубут. Вот ону то Россияҕа даҕаны өйдөөхтөр иһин бааллар, ону бу дойдубутун уларыттахпына табыллар диэн ити Көҥүл Россия форума диэн бу Путинтан куотан барбыт дьоннор Гарри Каспаровтаах игин сыл аҥаара буола форум диэн оҥороллор. Ол бүтэһик форум Вильнюска буолла, тохсус форум. Дьэ буолан бүппүтэ ый курдук буолла. Ону ол сүрүн туохтара диэн маннык биир дьээбэ хаһан да истибэтэх санаабын эттилэр. Ол этэллэр бу холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрэ Америкалар уонна Англияҕа 200 сылынара аттыгар бу өскөтүн халалта кыайан халайбат буоллаҕына бу ол дойду олохтоохторо утары турар кыахтаахтар диэн, утары туруохтарын сөп диэн, ол көҥүллэнэр диэн. Тоҕо диэтэххэ оннуга суох буоллаҕына били бараан дуу туох дуу сүөһү курдук үүрбэ кулуттар да курдук үүрүллэ сырыттахпытына кыайан өрө көрбөт буоллахпытына биһигини салгыы тэпсэн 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 отой кулут таһымыгар түһэрэн кээһиэхтэрин сөп уонна дойду отой өрүттүбэт курдук мөлтүөн сөп игин диэн өйдөбүллэр бааллар. Баччалаах баай дойду олороммут биһиги кулут кулут таһымыгар олороммут олохтоох буоларбыт туох наһаа үчүгэй суох. Ол мин оннукка биирдэ түбэһэн турабын. Ньурбаҕа сырыттахпына ФРГ иккис канала ЗДФ диэн канал кэлэннэр миигиттэн интервью ылбыттара. Ону ыйыталлар, ол хаанына кыын хаҥа үлэлээн эрэр этэ. Маннык баай дойду олороҕут эрээри тоҕо дьадаҥы баҕатык олороҕут диэбиттэр мин. Турар сирбиттэн сиргэ уһууллан кэлэн түспэтэҕим. Ону эрэ ыйытыахтара дии санаабатаҕым. Чахчы да өйдөөн көрдөххө оннук эбит. Маннык баай дойдуга олороҕут уонна дьадыгым аатык олоробут диэн билигин даҕаны иһин өйдүүбүн. Оттон ото бу Россия курдук иннэ-кэннэ биллибэт албын дойдуга олороммут ити Путин кэннигэр сүүсчэкэ долларынан миллиардер үөскээтилэр. Ол таһынан төһөлөөх миллионер баарын айбыт бэйэтэ арааһа тыһыынчанан буолар уол ахсааннаах. Олор бары чөл өйдөрүнэн албыннаабакка байдылар диэн этэр кыах суох. Биир эмэ биллэн турар баара буолуо. Холобур, сахалартан икки оннук үчүгэй уолаттардаахпыт. Ушницкайдар диэннэр, хоту дойду уолаттара уонна Укуты Ру диэни тэрийбит, Индрайва диэни тэрийбит Томскай диэн уол. Томскай диэн уол эбиитин аҕата ЮНЕСКО-ҕа үлэлиир буолуохтаах Парижка физика, математика доктора төбөлөөх дьоннор төрдүлэрэ бүлүүлэр быһыылаах, то это Ушницкайдар төрдүлэрэ хотулар. Инник хакаҕа даҕаны иһин үчүгэй уолаттар, төбөлөөх уолаттар таххан эрэллэриттэн үөрэҕин омук быһыытынан өлөн-сүтэн хаалыахпыт суоҕа диэн тэһин эрэл кыыма кыра да буоллар баар. Ол туоһатына бу Вилюяна Никитина диэн эдэрчи кыыс дьахтар соторутааҕыта Zoom мунньах тэрийбитэ, онно уолана 400 киһи кыттыбыта. Ону ити били 90 сылларга Егор Петрович Жирков саха оҕолоро сахалыы үөрэниэхтээхтэр диэн санаатын өрө көтөҕөн оннук иккис долгуну үөскэтиэх курдук үөскэтин бу сахалар бары ону өйөөтөхпүтүнэ ону улуустарга гэн оннук түмсүүлэр тэриллиэхтэрин сөп бүгүн диэн ол мунньахха этиллибитэ ону ол туох хайдах хамсааһын тахсарын кэтэһиэхпит маныта төһө кыалларынан кыттыстахпына табыллар. Таһыл бүтэн эрэр Европа ыла диэн ааттыыбыт, билэрбинэн Европа ыла 1703 сыллаахха Россияҕа Петр Первый киллэрбит. Ол иннинэ нуучаларыҥ балаҕан ыйыгар ыһылларын түмүктүүллэр этэ. Хаҥа ыһыл саҕаланар уонна эргэ ыһыл бүтэр. Ото саха ыһыла эмиэ атын нуучалар кэннилэриттэн. Саха хаҥа ыһыла туохха буолар ыам ыйын сүүрбэккис күнүгэр ону дьылбыт да бүтэр, һылбыт да бүтэр уонна тута онно хаҥа һыл хаҕаланар буолар холобур 365 366 күннээх һылбыт. Ону ити сахалар итиннэ чопчу билиэхтээхпит уонна хатаан араара үөрэниэхтээхпит. Бу ахсынньы 31 күнтэн тохсунньу бастакы күнүгэр буолар күнү хаҥа дьыл диэ суохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ ол дьылбыт ортото оройо чугаһаан турар. Биир ыйынан дьылбыт оройо буолар. Оттон биһиги билэрбитинэн буоллаҕына бу дьылбыт диэн биһиги алтынньы ортотуттан саҕаланар. Ону алтынньы 14 күнүгэр биһиги хаҥа дьыл диэхпитин сөп. Ото бу ахсынньы 31 күнүттэн тохсунньу бастакы күнүгэр буолар түүн хаҥа һыл буолар, Европа хаҥа һыла. Аны ол ити Европалыы һыл таһынан Кытай хаҥа һыла диэн эмиэ баар, илиҥҥи илиҥҥи диэн ааттанар. Ол кулун тутар ыйга буолар, хаһан буоларын чопчу эмиэ билбэппин. Кулун тутар хаҥатыгар эбитэ дуу, ортотугар эбитэ дуу, бүтэһигэр эбитэ дуу. Ол кулун тутарга хаһан эрэ буолар диэн өйдүүбүн. Ону ити били нуучалыы эттэххэ этэ нуучалыы эппэппэ сахалыытыгар күн уонна түүн тэҥнэһэр күнүн аттан арааһа барар быһыылаах дии саныыбын онно били сырдык өттө улаатан барыытыгар ону арааһа аҥаһыл дииллэр быһыылаах. Вот Европаҕа буоллаҕына ити күн муҥутуур намтыыр дии кылгыыр Онтон били үөһэ баран эрэр кэмиттэн астрономиянан сирдэтиннэр ол кинилэр хаҥаһыл диэн ааттаабыттар эбит. Нууча хаҥаһыла балаҕан ыйыгар диэтим, хакам кэлэн эппитим, онон араары үөрэниҥ, кэлэн иһэр хаҥаһылынан эрдэлээн да буоллар хакалары барытын барыгытын эҕэрдэлиибин, кэлэр сылга ыалдьыбакка үчүгэй баҕата этэҥҥэ олоруоҕуҥ, болҕомтоҕут иһин барҕа махтал.